Mae Rhondda Cynon Taf yn lle unigryw i fyw. Gallwn ni i gyd fwynhau'r mynyddoedd hudolus, cefn gwlad a'r planhigion a'r anifeiliaid sy'n ei rhannu gyda ni. Rydyn ni'n byw mewn cymunedau agos a chyfeillgar sy'n gofalu am ein gilydd pan fydd pethau'n anodd. Rydyn ni'n falch o alw Rhondda Cynon Taf yn gartref i ni, ond mae ein cartref mewn perygl. Ledled y byd, mae'r tymheredd yn codi ac mae'r tywydd yn newid. Rydyn ni eisoes wedi gweld effaith rai o'r newidiadau tywydd hyn ar ein cartrefi, ein bywyd gwyllt a'r tir o'n cwmpas. Gallwn ni i gyd chwarae ein rhan i ddiogelu'r blaned, ein cartrefi a'n teuluoedd. Mae Rhondda Cynon Taf wedi ymrwymo i fod yn gyngor carbon niwtral erbyn 2030. Mae hyn yn cynnwys rhoi llai o garbon yn yr awyr na grydyn ni'n cynhyrchu, fel ein bod yn chwarae ein rhan i fynd i'r afal a newid yn yr hinsawdd. Mae hefyd yn golygu helpu pobl o bob oed ar draws Rhondda Cynon Taf i chwarae ei rhan. Mae ein cynlluniau'n cynnwys cynhyrchu ynni o'r haul, gwynt, dŵr a gwastraff, helpu ein cymunedau i dyfu ffrwythau a llysiau ffres y gallan nhw eu rhannu, defnyddio ffyrdd naturiol o helpu i lehau llifogydd ac atal tannau gwyllt a diogelu ein bywyd gwyllt, fel y gall pobl ddod at ei gilydd i fwynhau popeth sydd gan gefn gwlad Rhondda Cynon Taf i'w gynnig. Byddwn ni'n gwneud ein rhan i helpu ddiogelu'r blaned, ein cartrefi a'n teuluoedd. Byddwn ni wrth ein bodd pe byddech chi'n ymuno â ni yn ein sgwrs hinsawdd ac yn ein helpu i lunio ein cynlluniau ar gyfer y dyfodol. Ymunwch â ni a dewch i siarad Rhondda Cynon Taf newid yn yr hinsawdd.